Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem misén keu bandum rakan, saleuem syedara. Nibak leuhô uroe tanggal 1 Desember 2021. Silaturahmi ka trép hana meurumpok, berarti tasilaturahmi lewat media sosial ataupun lewat live streaming. Nyoe dari Nisam Antara menuju Kota Lhokseumawe. Rakan bandum nyang keubeutulan na neunonton video live streaming nyoe, saleuem bandum keu ureuëng droeneuh. Menyangkut dengan padub uroe teuk ukeue, nakeuh nibak tanggal 4 Desember, bertepatan uroe milad Gerakan Aceh Merdeka ataupun GAM, terkhusus keu rakan-rakan nyang na di nanggroe, teumasuk lôn. Nyoe lôn hana peurintah sapeue, karena hana hak lôn bi peurintah, hana saran sapeue, cuma silaturahmi untuk mengingatkan mantong. Nyang penting geutanyoe bék na keurusuhan, bék teujadi keurusuhan. Kita ikuti mantong arahan pimpinan, pat deuh geupeugét acara untuk sambot uroe milad GAM nyang keu-45. Geutanyoe taikuti mantong, tapeuramé. Tapeuramé. Keu bandum jajaran rekan-rekan seperjuangan, mulai di sagoe, dalam kompi, lam daerah sampai wilayah. Taikuti mantong. Pat deuh nyang geupeugah teumpat lé ureuëng tanyoe ataupun lé peumimpin untuk tajak peuramé. Nyang ka deuh lhée saboh teumpat di Meureu bak kubu almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Chik Hasan Muhammad, nakeuh di Meureu, ataupun bak kubu Teungku Chik di Tiro bak makam pahlawan. Sinan na acara. Sinan neupeuramé. Nyang penting neuhindari keurusuhan, bék rusuh. Karena nyan uroe meusejarah bagi geutanyoe Gerakan Aceh Merdeka dan bagi bandum bansa Aceh. Jadi, uroe nyoe Aceh dalam kondisi damé. Di sinoe tasikapi pih peue-peue mantong dengan cara-cara damé. Bila na informasi-informasi bak media sosial nyang berkembang, neutalaah ilée ataupun neutabayun, neutanyong ilée. Peue lom nyang paleng bahaya that, informasi-informasi yang disampaikan oleh Syeki GAM independen. Paleng bahaya. Bahaya bagi kondisi keamanan Aceh. Di sinan keuh seubeutôi jih aparat keamanan yang berhak menindak tegas ataupun berhak menegur, ya, menindak tegas setiap informasi yang jeuet keu kacau situasi dan kondisi Aceh. Inan na bersifat adu domba yang disampaikan oleh Syeki GAM independen. Adu domba, pencemaran nama baik, dan menyebar berita hoak, berita yang ideungoe-deungoe disampaikan bak media sosial. Jadi, akun Syeki GAM independen nyan hana soe cok tindakan tegas. Hana soe cok tindakan tegas, pukul pihak kepolisian sedang mengumpulkan data, belum mengambil tindakan ataupun tidak berani mengambil tindakan terhadap Syeki GAM independen. Nyoe berkaitan cit dengan milad GAM nyang lôn sampaikan nyoe, rakan-rakan. Walaupun nyoe dalam moto lakée meu'ah sira jak, tapi karena harus lôn peugét live streaming bacut, lôn punya hak sih menyampaikan pendapat ataupun peugah haba, walaupun dalam kategori bukan memberi perintah. Jadi hanya pendapat pribadi rakan-rakan lôn. Jadi di sinan jeuet neusimak setiap video Syeki GAM independen justru melecehkan, membuli, memfitnah ataupun menyebar kebencian terhadap tokoh-tokoh GAM nyang na sinoe di nanggroe. Di sinan Syeki GAM independen nyan pih hana ipeugah keu masalah pengibaran bendera. Bahkan ipeuyö-peuyö lom, ipeugah meunyoe tapeuék bendera bintang buleuen idrop lé polisi, soe tanggong, soe jak cok. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen beuh, nyoe lôn tanggong jaweueb haba nyoe, barangkaho jeuet neuba. Gohlom na meusidroe ureuëng pih lheueh damé jidrop lé polisi akibat peuék bendera bintang buleuen. Gohlom na, meunyoe na neupeuleumah bak lôn. Nyang na idrop lé polisi, jak peugöt spanduk-spanduk nyang berakibat mengacaukan perdamaian. Contoh jih, jak lakée merdeka bak spanduk, bak spanduk, bèk hana deungoe, bak spanduk. Tuléh boh bintang buleuen, tuléh lakée merdeka. Nyan hanjeuet. Karena dalam MoU Helsinki, geutanyoe ka tameujanji nyang bahwa untuk merdeka total pisah dari RI hana talakée lé. Nyang na disinan nakeuh talakée perjanjian-perjanjian ataupun Memorandum of Understanding ataupun kesepahaman bersama, ikheun nota kesepahaman bersama disebut dengan MoU. Disinan na poin-poin jih. Leubeh kureueng bèk na salah lôn sekitar 80 atau 81 boh poin. Jadi poin-poin MoU nyan hanjeuet dijalankan langsung setelah damai kiban cit. Harus na payung hukum dari pemerintah RI. Arti jih supaya na legal, bèk lé na timpang tindih, bèk lé na, peue kheun, penghalangan, penghadangan watèe tapeujak MoU nyan melalui undang-undang pemerintah Aceh, Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006. Disinan keuh, keunan keuh iruwah bandum-bandum asoe MoU. Cuman Imran ka peugah haba hana goe ijak uroe nyoe. Ijak hana ijak nyan bak geutanyoe mandum. Bak DPR Aceh, nyan na nyang berwenang, nyang peugöt undang-undang, nyang peugöt kanun. Ha, karena DPR nyan na tugas pokok, fungsi dan tugas pokok DPR na lhèe peukara sinan. Budgeting, controlling, legislasi. Jadi lhèe boh peukara nyan termasuk legislasi. Budgeting anggaran, controlling pengawasan, legislasi, peugöt kanun ataupun peugöt undang-undang. Jadi disinan tugas DPR. Saboh teuk tugas kepala pemerintah Aceh. Ha, bèk lé neupeudaleh keu GAM total. GAM ka lheueh tanda tangan dengan pemerintah pusat, ka sepakat damai, perdamaian bersyarat. Ha, disinoe Syeki sabe-sabe jipeukacau pikiran ureueng Aceh melalui Facebook jih. Peuék bendera hana yue jih, hai teujeuet yue. Nyan ban. Meunyoe lôn hana lôn yue, dah hana lôn tham, bendera nyan hak ureueng Aceh. Nyan ban. Hana lôn yue, hana lôn tham lôn, hak ureueng Aceh. Nyoe lôn peugah proses MoU bacut supaya bèk hana kiban, bèk hana soe meupeugah pih peukara nyoe. Nyang na peugah bak Facebook, peubrok teungku nyoe, peubrok teungku jih. Seubeutôi jih bèk lé tameubrok-peubrok jinoe. Nyang peujak, peujak laju. Kamoe di nanggroe nanggap sira lam paruek teungku. Arti sira lam paruek, watèe neuluek ka na. Hana payah na peusaho lagèe na peusaho aneuk panah. Nyan ban. Jadi jajaran mantong na mandum di nanggroe, teuma nyang hana lé budé. Arti jih nyan sebagai salah saboh dari poin MoU harus takoh budé sesuai dengan jumlah tentera GAM yang disebutkan dalam MoU uroe nyan. Walaupun tentera GAM uroe nyoe na 1 juta droe, hana masalah. Adak jeuet ban 4 juta droe beuna, hana masalah. Nyan ban, karena tentera GAM hana soe bi gaji, adik le pih hana peue-peue. Tamah leuem, tamah göt, tamah bagah. Jadi lagèe rakan-rakan, beuleuheue watèe neusikapi video-video yang berkembang, yang beredar bak Facebook, terutama Syeki GAM Independen. Disinan nyang na fitnah, menghasut, menebar kebencian, caci maki nyang na bak Syeki GAM nyan. Hana ideologi Aceh Merdeka bak Syeki GAM. Kiban cara ideologi Aceh Merdeka jak peugah lé jih. Ijih awai-awai sigohlom damé tinggai di Jakarta, kelola parkir di Pasar Minggu. Óh lheueh nyan jijak u Australia dengan salah saboh kad partai ataupun kartu Parnas. Nyan ban. Kon berdasarkan iteumeung refuji ataupun iteumeung suaka politik. Jadi lheueh tamong Australia na ikeureuja padub-padub thon sideh, trok keudeh maku droe juru bicara GAM luar negeri. Juru bicara GAM luar negeri, Teungku Bakhtiar Abdullah mantong udeb, kon si Syeki. Syeki hana meurusan sapeue. Nyan beuteupeue lé ureueng droe. Watèe neutamong lom, hanjeuet lé tamong. Disinan keuh jih meunetap di Jakarta ataupun di Bandung, di Pulau Jawa. Ha, peurumoh na padub boh, nyan hak pribadi jih, tapi nyang peurumoh lé jinoe awak Jawa. Ha, teumasuk ipeugah-peugah droe sabe-sabe peutinggi GAM. Nyan peutinggi GAM, tapi seurang GAM nyang na di nanggroe. Inan mumang cit tanyoe. Óh lheueh nyan ipeugah lom lé Syeki GAM Independen. Ipeugah lom, nyoe menyangkut deungon toe ngon milad GAM. Jih nyan teungoh ilum, teungoh jimita panggong. Hanjeuet piléh-piléh lé ureueng-ureueng nyang meuasai dari GAM singoh apabila geucalon droe keu gubunur, keu DPR. Hanjeuet piléh-piléh lé, peugah lé Syeki. Pakon hanjeuet piléh, peugah jih. Karena hanjeuet piléh lé, karena nyang ka lheueh tapiléh hana berhasil. Berhasil han berhasil kon lagèe tabalek telapak tangan, kon lagèe tabalek baleuk jaroe Syeki. Bandum-bandum ateueh keuheundak Allah, payah tamumat bak hakikat. Karena sehelai daun kering pun tak akan jatuh ke tanah tanpa seizin Allah. Meunan jih nak bèk meugeusé geutanyoe. Jadi nyang ka kapeugah ikah hanjeuet piléh nyoe, hanjeuet piléh jih. Yoh awai Syeki GAM tim sukses. Tim sukses Jokowi jih, tim sukses Irwandi jih. Jak peugét peungaturan meurumpok keudeh ngon Sidi Minimi jih. Jak lakée dukungan, jak lakée suaka politik bak Moeldoko jih. Jadi nyang ipeugah uroe-uroe malam ipeubrok Teungku Malik Mahmud, ipeubrok Mualem peue atra tujuan. Seudangkan jih nyan buet jih. Nyan bah lôn peugah bak ureuëng droe supaya bék salah-salah. Nyoe teuleupah daripada na rakan-rakan lôn nyang peugah haba bak media sosial, khusus jih rakan-rakan nyang na lam seuh prang. Nyan hana masalah, nyan hak ureuëng droeneuh. Silakan neupeugah haba jih. Nyan hana neupeugah haba, pajan soe sipeuingat. Harôh tapeuingat ureuëng tuha geutanyoe. Neupeugah haba ju, bebas. Tapi bék neupeugah haba, bék meuhu ho laén. Bék meuhu isu-isu nyang jikeumbangkan lé gob. Bék neujieb ubat-ubat nyang gob peugét, gohlom teuntée ubat nyan. Kadang-kadang racôn, ka na jieb. Nyan ban teuntra GAM nyang na dalam nanggroe ataupun eks kombatan GAM ataupun mantan teuntra TNA GAM nyang na dalam nanggroe, silakan neupeugah haba. Ngon lôn hana meutheun. Dan lôn pih kon salah sidroe peutinggi GAM, hana masalah sapeue ngon lôn. Teuma lôn kana ka lôn ikuti peurdamaian nyoe dari awai 2006 sampai uroe nyoe. Meunan cit lam partai lokal, lam partai Aceh. Dari thon 2009 sampai uroe nyoe mantong lôn ikuti. Jadi, lôn pantau perkembangan nyan. Adak pih geutanyoe kon stakeholder, kon pengambil kebijakan, nyang namun jeuet tapeugah haba nyang lagée nyoe, tapeuingat-peuingat rakan. Ilôn hana beungéh keu ureuëng droen, walaupun neucaci lôn ka lôn bela pengkhianat neupeugah, nyang peugah pengkhianat Syeki. Ima jih soe? Tinggai Jakarta, cok peunutoh bak Moeldoko, tim sukses Jokowi, tim sukses Irwandi, uroe nyoe jak tham ureuëng hanjeuet piléh partai Aceh, soe jih? Peureulée taneuk peugah. Jak Australia deungon kad partai. Ha, ijok KTA partai Parnas saboh. Tapi Parnas nyan hana lé jinoe ka. Bukon? Hana lewat parlemen sang uroe nyan. Ha, jadi, kan ka hanjeuet tamong lé Australia ka cekal. Jeuet telepon ureuëng nyoe di Australia, ureuëng Aceh. Ngon peue jak u keudeh Australia jih. Jadi balek lom Jakarta, jadi atur strategi untuk peuanco GAM nyang na di Aceh. GAM bék lé tapeuanco, karena GAM ka damé peue payah tapeuanco. GAM nyoe hana lé membahayakan bagi pemerintah Republik Indonesia. Karena GAM ka damé, ka na kesepakatan. Jadi lôn peugah nyoe, karena Syeki teuga that peugah haba bak media sosial menyangkut dengan milad GAM. Jadi jak yue peutahô ureuëng, setiap milad GAM, setiap uroe 4 Desember, uroe peuingat uroe lahé Gerakan Aceh Merdeka nyang geuproklamasi oleh Teungku Syik Hasan bin Muhammad di Tiro. Jadi tieb-tieb sabe na meupeugah acara Syeki, hana payah ka peutahô ureuëng ikah. Ha, meutahô ureuëng bak kubu wali jeuet, di sinan geupeugét di wilayah-wilayah masing-masing. Neutanyong peunutoh bak panglima wilayah pat teuh acara keunoe. Neujak neupeuramé. Nyan ban hana payah teurimong peunutoh bak Syeki. Nyan ban karena struktur GAM hana mubah. Struktur GAM hana reuloh, mantong lagée sot. Nyang hana lé sagai sipue budi. Nyan ban. Karena dalam poin MoU hana ituléh meusaboh poin pih GAM bubar, hana ituléh. Nyang na ituléh sayap militer GAM dibubarkan beserta amunisi dan persenjataan GAM dimusnahkan. Nyan nyang na ituléh. Meunyoe GAM bubar hana ituléh. Ha, meunyoe ituléh bubar GAM, teukeudi na persoalan di lapangan menyangkut dengan MoU, bak soe tatanyong? Tatanyong bak Syeki, ha mungken. Ha, ban ha mungken tatanyong bak Syeki. Ha, jadi ka padub-padub boh video ka lôn peugét, lôn sanggah video jih hana ubah, mantong haba sot. Ipeugah droe sabe peutinggi GAM. Lôn tanyong teuh lé tinggi. Teuh lé ting Syeki GAM nyang mantong udeb. Peuleumah bak lôn, nak com teuôt meunyoe na. Teuh lé ting. Lé ting Syeki GAM. Ureuëng tuha jeuet, aneuk muda jeuet, teuh lé ting. Neupeuleumah. Jadi bék nak peugah lé ting droe nyang ka hana lé. Jak peugah lé ting. Amat Kandang peugah lé ting jih. Amat Kandang gurée lôn, lillahi ta'ala. Gurée lôn. Hana dan pernah ku Syeki GAM. Hamba, oi peugah Teungku Ishak Daud, ka lheueh kupantau Aceh Timu, kon lé ting Syeki GAM. Jadi nyang ka hana lé, ubé na panglima nyang ka hana lé, boh bak Facebook jih tipék. Nyang mantong udeb hana item jih, hai tueng nyang mantong udeb. Karena hanjeuet pat, hanjeuet jatuh. Nyan watée nyan lôn ulang kisah bacut. Keutika jih meunetap di Australia na persatuan ureuëng Aceh sideh. Jadi watée lam rapat sabe-sabe jih lakée peugah haba. Watée geutham lé ureuëng nyoe hai patéh, beujih dong ikeue sabe-sabe. Nyan ban. Nyan ingat laju. Syeki nyan hawa keu panggong, mita panggong untuk nak peunyata droe bak Jakarta nyang bahwa jih terpengaruh dan berpengaruh di Aceh. Sedangkan bukti droe, mumi hana pengaruh keu Syeki GAM. Hana pengaruh. Ha, jadi nyang keu cok-cok momen lagée nyan, nyoe, bendera bintang buleuen idrop lé polisi, hana soe dukong, hana soe bantu, teuh idrop. Teuh tatanyong, soe nyang ka idrop ureuëng Aceh gara-gara bendera bintang buleuen idrop lé polisi? Soe? Ci peuleumah, peuncara teuh, lôn jak cok. Hana idrop. Nyang hanjeuet tatuléh, Aceh merdeka, ASNLF, oh, harus wajib merdeka. Nyan lah hanjeuet tatuléh. Nyan bendera hana masalah. Bendera hana masalah. GAM nyoe ngon RI ka damé. Peue masalah bendera? Nyan ban. Teuma na bék mekanisme cara-cara pengibaran jih ataupun na teknis bacut teuk nyang gohlom seuleusai. Mungkin tasaba ilée, bék tapaksakan. Dan bendera bintang buleuen nyoe bék tapeugét keu isu-isu nyang berkembang nyang mengakibatkan gadôh keupeurcayaan pemerintah pusat. Jadi, yo pemerintah pusat terhadap bendera bintang buleuen nyan. Pakon yo? Gara-gara Syaki. Syaki kulét gulong nyan, Syaki rimueng gulong nyan keu gara-gara jih jak peupanah-peupanah. Padahai bendera bintang buleuen hana masalah, ipat rumoh lôn na meulimong ôn, hana masalah jih, hana bahaya. Nyang bék rakan-rakan, neupeutreun bendera merah putéh nyan nyang bék. Nyan bendera kedaulatan negara. Han jeuet peutreun. Ha, jih bah meunan keudeh, han jeuet peutreun. Maka jih adak na ipantau lé polisi, aparat keamanan, hana masalah milad GAM. Sah, jeuet, hana masalah. Jadi, nyang penting bék na spanduk-spanduk yang mengancam kedaulatan negara dan merusak perdamaian. Jadi, tanyoe taikuti haba ureuëng tuha teumantong. Geuyue meusapat seukeudar doa, takeunang, tameudoa keu arwah pahlawan syuhada tanyoe, tasantuni anak yatim, ya lanjut laju hana masalah. Nyan menyangkut dengan milad GAM. Bék neudeungoe haba Syaki. Bék neudeungoe. Ha, ban. Hana meusineuk padé pih jih rugoe keu peujuangan, ci peuleumah meunyo na. Hana meusidetik pih béh watée keu peujuangan, pat teuh, uteuen teuh, kem teuh. Keuneuk peuriksa. I luwa nanggroe hana cit. I luwa nanggroe nyang na ipeuboh-boh droe. Ijak ngon kartu partai, kartu partai nasional ijak Australia. Kon suaka politik. Hana lé ting jih. Jadi jih sidroe, GAM sidroe, untuk mita ureuëng sagai. Meunyo iteumong ureuëng-ureuëng ngon ujong lagée-lagée sabu laôt, nyang keu nyan ikelola. Kelola nyan, ibu-ibu kelola. Nyang keu lagée nyan, nyang na iteumong ureuëng jih. Meunyo ureuëng nyang meutokoh di Aceh, hana nyang sajan jih. Jadi bék ragu-ragu, geutanyoe mantong lagée biasa peunutoh bak peumimpin di maséng-maséng wilayah. Jadi bék teurimong peunutoh bak-bak ureuëng nyang neuturi bak Facebook. Lagée nyan rakan-rakan. Nyoe lôn peugah haba mungkin agak panyang bacut, karena nyoe keuseumpatan lôn peugah haba. Mungkin kadang-kadang ho ka tajak lom. Nyoe pih keuadaan lagée nyoe kan, na musibah nyang bacut tek, ka beutôi baca likot. Hana masalah. Kita peugah laén. Jadi harôh lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Ha, treb ka hana lôn peugah haba bak Facebook, lôn kalon brat laju-laju, brat laju-laju. Kadang-kadang nyang peugrôp nyan, nyang peugrôp, ureuëng peugrôp-peugrôp, ureuëng peucuk-cuk nyan kan, hana béh watée pih meusidetik, hana keureubeuen meusidroe keuluwarga pih, hana béh rugoe meusineuk padé pih. Tapi icok sikap, icok keuseumpatan uroe nyoe. Nyan ban. Misi hana sapeue pih misi. Misi peutalo Partai Aceh, peuhanco GAM di Aceh. Nyan misi Syaki. Dai hana misi. Nyan ban. Nyan bacut teuk lôn peugah keu ureuëng droeneuh, keu ureuëng-ureuëng peujuangan, ureuëng tuha nyang na di luwa. Ureuëng droeneuh hana sepakat deungon damé Aceh, karena damé nyoe neupeugah ipeungeut, hana masalah. Nyan hak ureuëng droeneuh neubi peundapat, hana masalah. Nyang peunteng bék neuanggab kamoe nyoe musoh. Kamoe di dalam nyoe lôn ulang sigoe teuk, sira lam paruek, sira lam paruek. Watée neulheueh kana. Lagée nyan rakan-rakan. Jadi, terima kasih nyang ka nonton video nyoe, video singkat nibak cot uroe nyoe, nibak leuhô uroe nyoe, lôn silaturahmi deungon ureuëng droeneuh. Nyang peunteng sipeue sagai, bék neudeungoe haba si Syaki, bék neuteurimong peurintah bak si Syaki. Nyan sagai rakan-rakan. Meunyoe neuteurimong peurintah bak si Syaki, ka meuramah ureuëng droeneuh. Ka meuramah. Nyan ban. Neupareksa track record jih, neupareksa. Tim ses Jokowi jih, tim ses Irwandi jih. Nyan. Óh lheueh nyan, keu ureuëng luwa nanggroe jih beungéh cit si Syaki nyan. Nyan keuh Bang Yusra Habib, keu Perdana Menteri nyang barosa geunyatakan droe geuh that-that beungéh. Teuma ka hana tateuho peunutoh jih, keu ureuëng dalam nanggroe beungéh, keu ureuëng luwa nanggroe beungéh. Nyan keu Jawa, keu peumeurintah Indonesia hai teujeuet meucukéh pih. Nyan keuh nyan Syaki nyan. Jadi nak deungoe lé ureuëng droeneuh peue lé peugah, pulo misalkan meukat mi jih awak Paloh, awak Paloh Meuria, meukat mi deh di Riau. Nyang lam raya bak nyang meukuméh nyan. Nyang keudua, komunikasi bak media sosial, peubrok Malik Mahmud, peubrok Mualem, nyang keuh nyan sagai buet, hana laén jih buet. Peubrok ureuëng Aceh sagai nyang na. Ilôn barô kukira ureuëng peujuangan, bék ureuëng Aceh geupeubrok. Kiban cit peumeurintah pusat, peumeurintah Indonesia geulawan. Nyan barô ureuëng peujuangan. Meunyoe ureuëng peujuangan peugisa carobong miet keunoe Aceh kon ureuëng peujuangan. Nyan ureuëng mita simpatisan, ureuëng mita dukungan, ureuëng mita panggong, ureuëng mita ceulah untuk jeuet keu peumimpin. Dit-dit kuluk Syaki, han jeuet keu peumimpin. Meu keu geuchik han jeuet taboh. Bék dan taneuk boh keu wali nanggroe. Han jeuet. Dalam ulée jih provokator. Provokator jih adoe aduen deungon Snouck Hurgronje. Snouck Hurgronje nyan di masa Belanda. Ketika Belanda hai prang Aceh secara total, iseumiké kiban cara ureuëng Aceh taprang beutalo total. Hana cara, ureuëng Aceh fanatik that keu agama. Nyoe ka geupeugah prang sabi, hana yo keu maté. Nyan Syaki na icok iéleumé bak Snouck Hurgronje. Jadi jak meurunoe teuh iéleumé agama. Seunot Hugrojo nyan hana tamong Islam, meurunoe iéleumé agama sagai Belanda. Gisa lom u Aceh, peuadu domba teuh ureuëng tanyoe. Nyang keu nyan buet Syeki GAM independen. Jadi ureuëng droeneuh nonton jeuet. Bék neupatéh haba Syeki. Nyan ban bék neupatéh. Ijih keudroe ka glah. Haba jih ka tinggai Jawa. Na bantuan dari Moeldoko kadang, na bantuan dari Pak Jokowi kadang dari soe. Nyan ban duek ideh Jawa, peugét live streaming. Ha, meuadu domba keunoe dalam nanggroe. Jadi, singkat cerita, takoh ju keudeh takat masalah Syeki GAM. Nyang penting, ureuëng droeneuh nyang di luwa bék neuanggab kamoe musoh, kamoe sira lam paruek watée neulhuek kana. Syeki GAM keu ureuëng dalam nanggroe beungéh, keu ureuëng luwa nanggroe benci. Nyan neutimang-timang keudroe neusoe jih. Nyoe nyang menyangkut dengan milad GAM nyang phon that lôn ucap ilée. Seulamat Uroe Peunyata Prang Geurakan Aceh Merdeka nyang keu-45. 4 Desember 1976, 4 Desember 2021. Seumoga geutanyoe mandum beu Allah peulindong sabe, beuseuhat uroe malam, jadi beumudah sigala urusan, dan Aceh nyoe beuaman, beuseujahteura. Nyoe ucap seulamat dari lôn. Ha, jadi lôn peugah haba nyoe dalam konteks perdamaian, hana lôn peugah haba dalam konteks di luwa perdamaian, dalam konteks perdamaian. Mungkin ureuëng-ureuëng ka neupahami, baik nyang na di luwa dan nyang na di dalam nanggroe. Teurimong geunaséh. Nyang penting neupeuramé uroe milad GAM, pat nyang geupeugét acara lé ureuëng tanyoe acara nyang resmi. Acara nyang hana resmi bék neupeuramé. Karena meunyoe acara tanyoe resmi, hana gangguan sapeue pih. Karena ka lheueh talakée idin, ka lheueh tasampaikan bak pihak nyang keamanan dan nyang meutanggong jaweueb di Aceh. Karena dalam damé uroe nyan, keamanan Aceh tapulang bak pemerintah Republik Indonesia. Di sinoe nakeuh Kepolisian Republik Indonesia menyangkut masalah keamanan. Sigoe teuk lôn ulangi, apabila na ipeugah lé Syeki, ureuëng Aceh idrop gara-gara bendera hana soe tanggong jaweueb, neutanyong bak jih, peuncara teuh, soe nyang na idrop? Meunyoe masalah bendera, paleng-paleng ipeugah lé polisi, bék rusuh, keubah ilée bendera. Gohlom nyan, gohlom beréh, mantong na pukon, na tulak tarek bacut teuk, mantong na calling down. Paleng-paleng lagée nyan ipeugah. Jadi hana muphom ureuëng droen, hana neuceureuna lé ureuëng droen masalah bendera. Nyang penting bendera nyoe bék na peumaop-peumaop, bék na peutrauma-trauma pemerintah Jakarta. Nyan lam yoi. Na peugah lé bak bendera, "Merdeka, merdeka." Hanjeuet tapeugah ilée. Hanjeuet tapeugah. Hanjeuet tapeugah bak Facebook. Na muphom? Jadi lôn peugah ngon basa Aceh. Hanjeuet tapeugah bak Facebook masalah merdeka nyan. Ha, ban. Merdeka mandum-mandum na dalam jantong até bansa Aceh. Jadi uroe nyoe meunyoe peugét propaganda lé sidroe-droe provokator jipeuadu domba ngon peumimpin, bék neutem. Bék neutem. Buet nyoe mantong beujalan, teuma buet nyoe hana lé beujalan bak warong kopi, hana lé beujalan di cong-cong panggong lagée barokon na peunerangan, hana lé. Nyoe ka buet meu'en di ateueh nyoe. Ya, geupeuselesaikan dengan cara-cara diplomasi, dengan cara-cara geubangun relasi nyang gét, dengan cara-cara nyang peunoh adab dan peunoh dengan pukon kebersamaan. Jadi, hanjeuet takoh bangkang lagée awai. Jadi, rakan-rakan lôn beuneupahami, beuneumeungerti, nyang penting tanyoe milad GAM teutap harôh tapeuingat. Milad GAM nyang keu-45. Ha, sigoe teuk lôn ulang-ulang, khusus jih. Haba si Syeki bak media sosial bék neupatéh. Nyang patéh-patéh haba jih rata-rata di Riau, ureuëng tanyoe Aceh cit, tapi ka meuploh-ploh thon na geuwoe. Di Riau, di Malaya, nyang ka jak padu lôn ngon ureuëng Malaya, jak peugah lôn teunak ureuëng Malaya. Pajan lôn teunak ureuëng Malaya lôn? Masalah su lôn ataupun reukaman nyang bak WA, bak grup WA nyang ireukam lé sidroe-droe ureuëng, iboh lumbôi HP lôn, iboh muka lôn ibagi, nyan sengaja ipeugét, ipupok lôn ngon ureuëng Malaya. Kiban tateunak ureuëng Malaya bansa Aceh cit. Komando Aceh Merdeka nyang keudua Malaya. Kiban tateunak ureuëng Malaya. Oh, ureuëng masalah lam grup nyan ipeuteubiet u luwa, supaya ureuëng nyoe nak beungéh keu lôn. Ai peugah mandum, padahai mandum lôn kheun lôn, mandum dalam grup WA nyan. Boh dalam grup WA na ureuëng 2000. Jak bagi lumbôi geutanyoe. Poh-poh 3 malam WA, teungoh-teungoh beungoh WA, telepon, kan ka meuganggu, tateubiet. Keutika tateubiet beungéh. Nyan ban, nyang peugah droe awak TAM. Lôn peugah lôn TAM nyoe. Peue makna TAM itu? Teuntara Aceh Merdeka. Teuntara Aceh Merdeka na adab. Na adab teuntara. Na adab, na maruah. Hana mungken teuntara lagée ureuëng pungo teuntara Aceh Merdeka. Peulom teuntara Aceh Merdeka GAM di bawah Teungku Malik Mahmud Al-Haitar ataupun di bawah Teungku Muzakir Manaf, pada dasar jih mandum-mandum na adab, na maruah. Karena na ideologi. Na gurée-gurée geutanyoe nyang peurunoe. Almarhum Teungku Ismail Saputra, almarhum Ayah Halim, almarhum Ayah Syaridin, almarhum Teungku Ahmad Kandang, mandum geupeurunoe geutanyoe. Selain daripada pendidikan militer, fisik, na cit geupeurunoe ideologi Aceh Merdeka. Walaupun si Syeki nyan hana diakui, pane diakui jih hana roh. Kiban na akui, meuteupeue meudroe tan. Teuma lheueh damé cuba-cuba puroh droe, cuba-cuba mita panggong, cuba-cuba mita ngon, meunyoe na ngon ka lheueh keu jih. Barô jak peugah keudeh bak Jokowi nyang bahwa jih sangat berpengaruh di Aceh. Padahai bukti jih uroe nyoe hana pengaruh mubé doi pe pih, hana pengaruh syeki. Jadi bèk neudeungoe jih. Meunyoe ureueng droe nyang ka hék muprang beurokon, nyang mantong udép sidroe-droe sapat teuk sinoe di nanggroe, nyang hék neumuprang, nyang peue lom rakan-rakan nyang meudong dari 2008, dari 2008 sampai 2005 lheueh damé, hana geupeugah meuhaba pih. Lôn turi mandum, khusus jih daerah sa wilayah Samudra Pasè ataupun daerah dua lôn turi. Nyang meudong-meudong hana geupeugah meuhaba pih. Tapi ureueng laén ureueng peujuangan cit. Oh, keuneuk peugah haba, silakan peugah haba. Tapi bèk neupupok, bèk neuadu domba. Sipeuet teuk. Masalah keuseudihan hana breueh rumoh bèk neupeugah bak Facebook. Facebook hanjeuet bantu geutanyoe. Ilôn sapeue sitan, hanjeuet peugah bak Facebook. Nyang na malèe droe keudroe teuh. Kiban cit ta SMS mantong ataupun ta WA ngon meunyoe na nyang lepat lakèe bantu. Ya, meudang-dang tateumeung laén. Nyan neupeugah bak Facebook. Hana gèt teubiet ék neupi neupeugah bak Facebook. Salah, peumimpin GAM ék lôn hana gèt teubiet meudang-meudang. Bèk lagèe nyan. GAM nyang seubeutôi jih GAM nyang murni, na ideologi, na prinsip. Nyan nyang GAM. Nyan ban. Toh kategori GAM, seumike, mubudé, mupadé. Ka padub-padub goe ka lôn peugah. Seumike peumimpin-peumimpin GAM, kon syeki. Mubudé teuntra-teuntra GAM ataupun mantan-mantan teuntra. Mantan teuntra. Bèk peugah lé mantan GAM, mantan teuntra. Nyan mubudé, mupadé ureueng-ureueng Aceh, bansa Aceh nyang seutia keu peujuangan nyang geubantu sabe-sabe. Mulai bloe budé péng kilat, péng geulanteue sampoe uroe nyoe geubantu. Nyan ureueng peujuangan. Isyaki kon ureueng peujuangan. Ureueng peujuangan hana peuadu domba ureueng Aceh ngon ureueng Aceh. Ureueng peujuangan hana teunak ureueng Aceh. Ureueng peujuangan, meuseu peujuangan Aceh lawan Jakarta. Yeh keudeh lawan. Nyan barô ureueng peujuangan. Jadi, sigoe teuk lôn ulangi, bèk neudeungoe haba syeki GAM independen. Teurimong geunaséh, nyang laén rakan-rakan neusesuaikan. Masalah beundera neusesuaikan, meunan cit nyang bèk teujadi bentrok ngon aparat keamanan terutama, bèk bentrok neuhindari. Neumeurumpok bila peureulèe. Tanyoe ka damé, kiban hanjeuet tameurumpok. Neumeurumpok ngon komandan, ngon komandan ilang göt rayeuk pangkat neumeurumpok. Pak, bèk neuganggu kamoe. Kamoe na acara bacut teuk. Neujaga aju hana masalah. Lagèe nyan aju jih. Transparan. Jadi lagèe Pak Karya peugah, de facto de jure. Bèk meungom-ngom. Bèk lagèe syeki. Syeki hana pat pakèk. Tim sukses talo. Ha? Keutika hana soe peureumeun, ya peubeungèh-peubeungèh droe keu ureueng peujuangan. Ha, jadi nyang baru bergabung dengan live streaming lôn tuan, neudeungoe dari awai supaya na meuho keusimpulan. Kru seumangat sigoe teuk keu bandum aneuk syuhada, gaséh sayang lôn keu ureueng droeneuh, pat mantong nyang na sinoe di nanggroe, khusus di daerah sa, 500 droe aneuk syuhada, daerah sa wilayah Samudra Pasè, 500 droe aneuk syuhada, berarti 500 droe ureueng syahid. Nyoe daerah sa wilayah Pasè, lôn data baroe. Keuneuk peugah keu masalah tanoh dari BRA. Nyoe mungkin teungoh diselesaikan. Jadi bèk peugah syeki hana soe bantu, hana soe ngieng, hana soe peureumeun. 16 thon ka damé. Teuma meupeureumeun 100 persen hana. Tapi na meupeureumeun. Uroe-uroe mak meugang na, uroe-uroe gantoe na. Ha, adik dewan geutanyoe na peureumeun cit. Oh, beuyak jok péng keu jih, peue urosan jok péng keu syeki nyan, provokator, peue urosan. Ha, teuma jih peue nyang ka ipeureumeun? Padit droe aneuk yatim ka jak bloe bajèe barô tiep-tiep uroe raya lé syeki nyan? Padit droe na ci peuleumah. Jadi, watèe pupok ureueng droe ngon GAM, ngon GAM nyang na dalam nanggroe, bèk neumupok. Neukalon soe tukang pupok. Meunyoe peue jih beurokon lam uteuen sapat ngon ureueng droe, peue jih beurokon sinoe di nanggroe, ipeugah ibloe budé. Pat toh ibloe budé, ci peuleumah. Nyang bloe budé Zakaria Saman ngon Gurèe Rahman nyang bloe budé. Nyang keupeula bloe budé nyan. Pat toh bloe budé jih, ka lheueh kupeuriksa. Oi, koh resip, pat toh resip. Toh kuitansi jai bantu peujuangan, bèk peugah nyang hana-hana. Jadi uroe nyoe peugah nyang na-na. Nanggroe Aceh ka damé. GAM ngon peumeurintah pusat damé. Tameulakèe damé nyoe beudamé permanen, bèk lé karu-karu tameulakèe, beuseuleusai mandum poin-poin MoU. Tapi provokator nyoe nyang tak hék teuh, seandai jih ureueng peujuangan, hom. Meusti peugah, geupeudeuh Bang Surah Habib deh, geupenyata droe kana posisi wali, posisi Perdana Menteri hana lé, geucok aleh gobnyan. Ya sah-sah saja. Ureueng peujuangan hana seupakat ngon perdamaian, di luwa duek. Iban duek Jakarta ka idrop. Mai syeki pakon hana idrop, hom, tanyong keudroe neuh. Duek sampai istana presiden, mupèp-pèp uroe malam, pupok ureueng Aceh ngon ureueng Aceh, syeki GAM independen nyan. Jadi bèk neupatéh. Nyan patéh ka meuramah ureueng droe. Lôn bèk neupatéh cit. Nyang lôn peugah nyoe ateueh garéh. Karena lôn tinggai di Aceh. Ha, oh masalah lam konflik, lôn lam konflik di Aceh ilôn sampai ngon uroe nyoe. Hana lôn jak saho. Bèk neutanyong lôn bak Facebook, neutanyong lôn bak Panglima Sagoe, neutanyong lôn bak ulèe kompi, neutanyong lôn bak Panglima Wilayah, bèk neutanyong bak Facebook. Di Facebook nyan kadang-kadang Facebook 2009, Facebook 2010. Nyang jeulaih Facebook lheueh damé tu. Bèk neutanyong bak Facebook lôn. Bèk neutanyong bak Facebook hana ituri. Na lé peugah abang lôn nyang GAM, lôn kon GAM, hana masalah. Adik GAM ngon GAM hana soe bi gaji, nyang penting beu ikhlas teuh. Keutika geutanyoe ikhlas, Allah nyang balah bandum peue nyang ka lheueh tapeulaku lé geutanyoe. Kana hana istilah uroe nyoe mulia geutanyoe keutika jutaan manusia peumulia geutanyoe. Tapi meunyoe Allah keuneuk peuhina geutanyoe, dalam detik tanyoe akan hina. Tapi keutika Allah keuneuk angkat deurajat geutanyoe, keuneuk peumulia geutanyoe, siribèe droe muka-muka bui, gét muka bui, syaki GAM independen nyan, igoe-igoe palsu lagèe nyan jak hina lôn, han teuhina lôn. Insya Allah, han teuhina lôn. Hidup Aceh merdeka, lôn han teuhina. Hana peue jak peugah nyoe-nyoe jih. Tapi uroe nyoe karena damé, tajaga damé nyoe. Pakon tajaga damé? Na taseubut dalam sumpah nyoe, dalam bi'ah Aceh Merdeka, "Wa ulil amri minkum," akan tatakzim, akan tapatéh keu peumimpin teuh. Lôn na peumimpin uroe nyoe di Aceh. Muzakir Manaf, Malik Mahmud nyan peumimpin lôn, lôn patéh. Han lôn lawan. Oh, masalah ureueng laén lawan, teuseurah. Lôn han lôn lawan peumimpin. Hana beutôi lôn jak ho laén. Jak blang-blang keudroe lôn. Nyang lôn peugöt barisan, lôn peugöt keulompok, lôn lawan peumimpin, han lôn tem. Pulo mantan-mantan tim ses partai laén. Jak peugöt barisan lawan peumimpin GAM. Keucewa jeuet, bèk meuleubihi. Dalam Islam nyan han jeuet keucewa. Keutika tanyoe keucewa, mengakibatkan bunuh diri, gantung diri, maté musyrik, maté hana pernah tamong syeuruga. Maté bak buet nyang hana gèt. Karena keucewa. Kiban cit keucewa seukeudar mantong. Protes ya silakan protes. Protes beuradab. Beuna adab geutanyoe. Bansa Aceh meuadab meuagama, beuna adab taprotes. Bèk tata dalam liweue tatuléh bak Facebook taprotes gob. Nyan hana adab. Tapeugöt judul lagu lom, boh-boh kreh tapeugöt judul lagu. Nyan hana adab. Nyoe lôn peugah haba ateueh garéh. Bèk dipike, "Oh, Imran ka damé." Ai peugah lé Syeki ka pro keu pengkhianat. Pengkhianat toh nyang lôn pro? Keusoe lôn nyang pro keu pengkhianat? Ilôn lôn jaga konteks perdamaian. Ya, karena itu meuaturan Syeki. Lagèe kah hana si bebas. Freelance droe, han jihuköm, han drop lé polisi droe keuh. Nyoe keuneuk kalon lam buleuen nyoe. Na polisi nyang drop Syeki, nyang proses Syeki, provokator bak Facebook tiep-tiep malam. Taci kalon, na keuadilan dalam huköm nyoe? Peue jih bebas, tanyoe drop, mungken lôn salah lôn peugah haba, saat ka troh surat u rumoh. Ihôi lôn. Tapi nyoe karena lôn peugah haba ateueh garéh, nyang penting teutap tajaga keukompakan sabe-sabe, memperkuat perdamaian, takawal proses MoU nyoe. Kiban cara takawal, tadukong DPR. Ujong tombak politik Aceh uroe nyoe nakeuh DPR Aceh, hana laén. Peue nyang na laén? Keucuali na budé teuh lagèe barokon. Ujong tombak politik Partai Aceh, DPR Aceh. Beserta jajaran mandum hana meucéh Partai Aceh, bandum partai. DPR Aceh nyan ujong tombak keukuatan politik rakyat Aceh uroe nyoe. Jadi bèk tapeugabeh, bèk tapeupép, tadukong. Nah, meunan cit nyang meulakèe, siapa pun yang menjadi gubernur, beutem kerja sama sesuai dengan tupoksi masing-masing. Yang tujuan untuk peuselesaikan poin MoU nyoe, meunyoe na sayang keu Aceh. Oh, bila na ureueng laén di luwa, geuneuk peugöt gerakan Aceh Merdeka, geuneuk gerak, geuneuk muprang, ya silakan. Hana hak mubé doi po pi lôn untuk jak theun, jak larang atra nyan. Tapi lôn peugah nyoe keu rakan-rakan nyang na sinoe di dalam nanggroe, supaya bèk geuteurimong peurintah bak Facebook. Hana peurintah bak Facebook. Hana peurintah. Peurintah meulalui surat, peurintah meulalui lisan, peurintah meulalui tulisan. Hana peurintah bak Facebook. Facebook nyoe tapakèk, tagunakan media sosial nyoe untuk silaturahmi. Yang pertama, silaturahmi dengan rakan-rakan nyang jiôh, dengan saudara nyang jiôh, dengan rakan-rakan nyang mungkin hana tom tameurumpok lheueh damé, ka takalon jih bak media sosial, keunan saling sapa menyapa. Teuma meunyoe Syeki, mulai lam prang na pernah neukalon muka jih, lheueh damé pajan turi jih. Uroe nyoe ka na agung-agungkan, ka na teurimong peurintah bak jih, ka na peunyoe jih. Ureueng-ureueng ngeut lagèe sabu laôt jih jeuet ipakèk lé Syeki. Ureueng droeneuh bèk. Tanyoe na tasikat igoe tanyoe. Na tasikat igoe, na tamanoe. Jadi hana cocok nyan pimpinan teuh. Hana cocok inan tateurimong peurintah bak Syeki GAM independen nyan. Teurimong gaséh. Mohon maaf, lakèe meu'ah leubeh dan kureueng bak ureueng droeneuh. Pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat tutoe nyang hana salah, keucuali kalam Allah dengan hadis Nabi. Laén mandum na salah. Tanyoe manusia sifeuet jih baharu, lôn lakèe meu'ah, mungkin lôn peugah haba agak tinggi bacut nada jih, agak emosi bacut, karena lôn kalon-kalon video nyan, han lôn teumé peugah video barokon, nyoe keuseumpatan. Nyang phôn that, neupeuramé uroe milad GAM pat mantong nyang geupeugöt di wilayah maséng-maséng. Peu kheueh di wilayah Samudra Pasé, di wilayah Kuta Pasé, peu kheueh di Komando Pusat deh na geupeugöt di Meureuhe, neujak keudeh, hana masalah. Nyang penting tanyoe tajaga tertib berlalu lintas, ha, minimal beuna SIM dan taba moto, taba Honda meunan cit beuna helm. Jadi bèk jeuet keucupa geutanyoe, bèk jeuet cok keu saboh keusalahan. Jadi siapa pun, pulom di Indonesia, siapa pun berhak menyampaikan pendapat baik di muka umum ataupun secara lisan, tulisan, jeuet, hana masalah. Yang penting bèk meurong-rong dengan aturan-aturan yang berlaku. Nyan mantong tajaga. Teurimong gaséh sigoe teuk keu ureueng droeneuh, kru seumangat, kru seumangat. Saleuem meusien keu bandum aneuk yatim, aneuk syuhada, bansa Aceh nyang na di wilayah Samudra Pasé dan wilayah Kuta Pasé. Saleuem meusen keu rakan-rakan, khusos jih angkatan 98, angkatan 99, angkatan 2000, kru seumangat keu ureuëng droe mandum. Lôn mantong lagée biasa, nyoe posisi di Kota Lhokseumawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.